Assalamu alaikum dorcók, aijjar hóbor fúnile onora obak óiban. Ekdike Iran ar Amerika Israel lorair mukámuki, aijja ekkán gótona, ziyán niki Cinar ekkán boro zaház, zaház hán óilde beci boro zaház, pitibir sobsete boro zaházor bútore zaház yián gonat góle de híndilla ekkán zaház. Híyanor mazé tel añçe de 7 lak berel tel añçe, eto boro ekkán zaház. Híyanor nam óiye de Ekular 2. E zaház híyane tel ané de Venezuelattu de Surhafote. Tóile ibar sagor ek fare aite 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 India mohásagor foijjonto aiccé. Onor baade zaiyóre Amerikaye hámla goijjé de, boro uggúa hámla goijjé, hámla gorónor baade zaház híyanore atok goijjé. Tóile yián atok gorónor moksud óiye de, Amerikaye Cinare buzáito saiyé de, tui ziyán niki Iran loiyóre, Iranore sáat dór híyan tui hát sári de, Iranore eká gorí de. Eén goiyóre de asé Cinare ekkán mane uggúa icára goijjé de. Kintu Cinaye yiánor sombonde aijjó honó hotá bair nogoré, iín boro boro hóboror headline ókkolor mazé asé jinis yián bair óiye. Cinaye aijjó honó ekkán montobbo nogoré, aijjó honó hotá bair nogoré. Tóile yián Cinar acefacé ar de asé Indiar mohásagoror mazé boro boro giya de asé hypersonic missile ókkol, boro boro zaház ókkol asé Cinar. Kintu Cinaye aró híyanor mazé de asé batta diyé de Amerikare, Cinar kessú zaház ókkol ar de asé Iranor híkka fatáiye. Tóile Iranor de asé, tóile tará buzáito saiyé de, aññí Iranor át honó thaimor mazé sári nodiyúm. Héen goiyóre mane buzáito saiyé de Amerikare. Tóile Amerikaye buzáito saiyé de Iranor hát sári de, tui tará eká gorí de, tor ze honó ekkán jinis freedom ói zaiboi, noóile aññí toré einla goijjúm de, héen goiyóre ekkán icára diyé. Tóile Cinaye báfer de, Cinar sámne Super B2, sámne yó, Cinaye yó sámne de asé duniyair mazé uggúa Super B2r bútore gólibolla bóliyóre Cinattú cókticali dec ókkol hátot raká foré. Ar de asé Cinaye de asé becbák tel import goré de Iranottú. Fottí, mane 90% tel bóle de asé Iranottú loiza. Ehón zodi Iranor hát sári de dóile, Cinaye zibá niki tel ókkol fa, híba tel íba nofaibó. Ar zugaibolla, cókti baraibolla ze ekkán podokkép lowa foré, ze ekkán rasta lowa foré, rasta yíano bondó ói zaiboi. Hé hísafe Cinattú baiddó ói giyói Iranor hát dóri tákibolla bóliyóre. Iranore bout dhoilla, bout dhoilla tará de asé sóhozita ókkol gorér. Iranor defense system ókkol, bibinno jinis ókkol der, missile ókkol der. Tóile Irano tará hímmot nosárer. Goto zibá boithók óiye, boithókor mazé taráre dabi dil de, zibá niki nuclear asé project íba bondó gorón, ar nuclear bondó gorónor baade ar de asé ballistic missile zibá asé project íba bondó gorón. Ar ziín niki tar songgothon ókkol asé, proxy bahini ókkol asé, ziín niki Hizbullah, tarfore de asé Huti, eilla jinis ókkol ziín niki proxy bahini ókkol asé, itaráre de asé honó sóhozogita nogorón. Tóile uranium zibá asé, íbare increase hom gorón, zibá 65% asé, íbare de asé, mane ki gorón, increase nogorón, ar de asé íba de asé ekdom low gorí felón. Te Irane hoódde añára honó ottór mazé iín añára mani nofaijjúm. Añáráttu thík asé, añára mane nuclear nobanai faijjúm de, kintu añáráttu añárar zibá niki uranium añára de asé ki goijjé, íba añáráttu táka foribó. Ar añára misailor sombonde honó hotá tarai nosolibó, honó ekkán kessú añára híyanor sombonde honó hotá noiyó hoiyúm. Eén hoiyé Iranore athól táki giyói. Tarfore de asé Irane gota hailla uggúa, mane tarár AI loi banaiyóre uggúa tará ekkán video bari goijjé de, keén héen goddé óile, video híbar mazé tará ziyán niki Abraham Lincoln asé, zaház híyanore kibáfe maribó de, kibáre zaház diyan dui tukura goríbo de, hon missile maribó de, hín tará de asé íbale sázaiyóre video híba bair goijjé. Bair goríyóre Irane batta diyé de, keén héen goddé óile, tuáñra zodi añáráre zodi hámla goródde óile, tuáñrar Abraham Lincoln ziyán asé, híyanore sagoror mazé ebáfe dhufaiyúm de, héen hoiyóre Irane Amerikare mane uñciyari diyé. Tóile tará agami foddoti, mane oinno dhoilla foddoti ókkol lor, Amerikaye yó dhoilla dhoilla acefacé cókti ókkol zugar, itaráre yó honó ekkán fissá nozar, tará de asé kothór báfe daraiyóre bibinno zagar mazé tará yó de asé endilla missile ókkol set goijjé. Tóile tará honó zon fissá nozar. Tóile Iran zodi fissá zadde óile Iranor ki hóti óit fare héen goddé óile, Irane zane agor itihas ókkol, ziyán niki Libya asé, endilla Irak asé, Irakor mazé, Libiyar mazé híndilla mal ókkol tará banar buli hoi híndilla de asé tará pabondi lagail, tará hín no goríbolla buli hoi tará de asé ki goijjé, habos manna goijjíl, dil ókkol goijjíl, toi tará hín de asé zettún bondó gorí felaiyé. Tarfore zettún cókti homi giyói, tarfore de asé itará aiyóre, fuisá aiyóre mariyóre, cókti mani ki nam buli ekdom sáhan nar gorí felaiyé. Tóile tará zettún sáhan nar gorí felaiyé, ehón tarár obosta Amerikar hotá loi uçá de boiçá gorá forer. Tóile tará itihas deikké Irane hín dekíyore, Irane hoódde añára ze cókti asé, añára cókti, añáráre zoto cénsa lagibó lagók, añára cókti yián honóttot añára de asé ki no goijjúm, hássara no goijjúm. Zodi añáráttu cókti yián hássara ódde óile añáráttu díre díre din ekkán ailla ekkán, foóru ekkán, en hoité hoité eddin ekkán ekkán pabondi diye de asé ki bondó goráiyore, añáráre de asé Irak, mani Libiyar nan banai felaibó. En hoiyóre de asé Iran de asé mani giya loi híyanottú no loredde, fissá no zadde. Tóile ehón tará kothór bábe tiyar óiye. Tóile agamite ki óibo, añára yián de saiyum, añára de asé nozor rakíyum. Tóile sámne uggúa boiçók óibar asé, íbar mazé tará hondilla fáisala goré de. Ó aijja Irane arekkán jinis hoiyé, añára yureniyam kessú mani hom gorít fari, oinno decór mazé kessú besi felit fari, kintu añár decóttu ziín niki mani cénsan ókkol asé, pabondi ókkol asé, ín fura bekkún tuli fela foribó, héen hoiyóre Iran ekká gorí de asé hotá ekkán hoiyé buli hoódde fúna zar. Tóile añára dekíyum sámne ki ódde yián, onora Gold Live JB ar uzu sók rakún, ar notun notun hóbor ókkol faibálla buli óre, cenel ló subscribe gorí óre face tákun. Assalamu alaikum wa rahmatullah.